Kolvid on nüüd komplekteeritud, siin eile panime neid väga tähtsaid vedru seibesiia või vedru klambrid. Stopper, jah. Heal lapsel mitu nime ja alati tuleb tegelikult vaadatagi, et mõlemal pool see ikka olemas on. Muidu kui see pinjon siit välja tuleb, siis tuleb Godzilla silindrisse ja see on väga paha. Ja siin on isegi märgistatud kolvid, näed, intake on öeldud, et intake käib siis alati sisse poole ikkagi mootori, mul on seda tagurpidi siin. Left side ja miks see on, kui sa vaatad siit poolt kolvi seelikut, siis see on ühtlane, kui sa teiselt poolt vaatad, on sälk. Ja see on selle jaoks, et seal on oil squirterid, mida me ennem paigaldasime, ta käib sinna hästi lähedalt mööda. Et see, kui sa paned valet pidi selle sinna sisse, siis see oil squirter läheb katki. Ja ma ei tea, me oleme neid kolbi ju nii palju siia sisse pannud, et kas mul on midagi rääkida veel või? Peale siin lühikese miniseeliku kolvirõngad tuleb panna kõik siis 120 kraadi nii-öelda üksteisest. Ilusti tuleb vaadata, et rõngad liiguks. Ma ei tea, rohkem vist ei ole, me oleme minu arust nii palju seda rääkinud. Ja siis kepsud neid ei tohi omavahel raame, ei tohi sassi ajada. Tegelikult siin on ka numbrid on peal, et iga keps käib oma selle koha kokku, et ei saa neid võtta laua peale, visata ühte hunnikusse ja pärast panna, et need on täpselt kõik välja mõõdetud, et siin on numbrid peal. Ja need poldid, arpipoldid tuleb ära mõõta pikkus ja see paksus siin, siis sa saad teada, mis jõuga see kinni käib, et arpil on oma tabel ja siin on peal ka Eagle 2000 arp, need on mingid eriti head veel. 61 täpselt. Pool pidustest asjadest asja. Aga no see aasta näinud tegelikult palju, et vaata, siuke ajutised lahendused töötavad kõik paremini, nagu nad ütlevad. Ta käib ringi ju, kui ta kinni pooks, siis on paha. Vaata, kuidas seda õlilõtku kontrollida saab, kui vaadata, kas see lõtk on sees, saab niimoodi teha. Logisime natuke. Jah, küljelt küljele peab käima siuke musi hääl, vaata. Osad logisevad ja osad teevad musi häält. Ma olen palju seda mett panid siia. Kahe kompressoriga Winterbeater spek või? No, te äsitate kõik niimoodi mind seda tegema. Ma mõtlen, et kas ma tahan selle rongiga ka teil siin kaasa hüpata või ei taha risk. Aga äge oleks. Aga paneks alguses ühe peale äkki ja siis paneks teise. Mõtle, see rihmasüsteem on päris huvitav seda teha. Ja me ühe korra lahendasime, see pidi jooksis jumala loogiliselt. Mul on üks aga vist tekkis sellega, aga see on vast ületatav. Just võib vaadata ka, kui kõrgele kolvid tõusevad. Seda saab ka vaata, mõõdulinti ei ole vaja vaata siit silmaga vaata, kas tuleb üle teki või, kas käib vastu blokikant või käinud. Kuidas teha mootorrementi, kui sul ei ole mingit kõiki vahendeid? Võt see võiks olla selle episoodi tänane see löökloose. Ühtegi abinõud ei ole? No tegelikult on, näed, üks Hiina abinõu 5 eurot. No see, muidu kolmirõngast ikka nii see on ikka juba väga kallis abinõu, selles ilma selleta. Me teame, mis juhtub ilma Newtonmeetri võtmete, kui paned näiteks nukas oleneid kinni. Nii on juba keerad tikud sisse ja siis on blokikaaned jähendid ja blokikaaned vaja panna ja blokikaaned on tegelikult ka riiulis vedelendi, ega need ei ole remonditud ega midagi. Nüüd tuleb osa blokikaaned jähendid panna külge ja ikkagi veenduda, et nad on õiget pidi, parem-vasak on erinevad V6-l. Kõige parem on vaadata näiteks õlikanali järgi või siis jahutusse järgi, aukude järgi, et oleks ikkagi õigel pool. Sellepärast, et siin teisel pool seda kanalit ei ole seda suurt, et need on erinevad ja üldse autodel tegelikult on kõigil nad erinevad. V6-tel niimoodi võib olla, et võib ka olla sarnaseid, et saad parema vasaku poole sassi ajada, kes tootekoodide järgi tuleb vaadata. Tikud on ka pessa keeratud ja blokikaan on siis ette valmistatud, et sellele autole peab ju nukad eest ära võtma, et saada kinnituspolte keerata. Ja ma lasin siis MB Quality Cleanerit portides sisse ja siis lihtsalt altpoolt vaatad, kas ta hakkab siit klapi vahelt nõrutama ennast välja või ei hakka. Et kui ta ikka klapi vahelt kolinal läbi jookseb, siis on klappi sulge korralikult on pekkis. Kui ta läbi ei jookse, siis on hästi. Imitseda, ideaalis ka ei võiks. Jälle see piikstud. Piik, see raha tuleb ju. Vanasti tuli vähemalt seinast või kuskilt kontole. SMS-iga? No ei. 55 venib. Maksimum. No praegu rohkem julge, see on see, mis on puuritud. Need keermeniidid ei ole head. Teistega on hästi, aga kahega on probleem. Kui siit tuleb võib-olla see, kaua kestab? Tavaliselt siuke prügi kestab millegi pärast. Ei no vaatamegi, palju ta raja peal kestab siis. Ei no, kuule, päris orbiidil ühtegi V6 ei olegi last tegelikult. Nagu päris nagu legoks.
2 kompressoriga saab ikka kepsu välja. Ei, kepsu ei saa välja, ma arvan, et plokikaane tihenditest saab lahti enne. Nii, vaatame nüüd. Newtonid tulevad, kas me saame selle spekki või? Ma ei julge täit panna, ma natuke jätan siia seda kasvuruumi ka või. Nii, see läheb ka spekki. Sellega pole probleemi. Nii, see läheb ka. Tuli ära. Nii, aga see ei tule ära. Aga vaata, see ongi siin keskel, teised kõrvalt poisid aitavad hoida. Oleks nurgas, oleks paha. Ja nurgas on paha, keskel. Jumala hea. Hea mootor, kui keegi tahab. Nii, mis me sellega teeme, siis palju ma julgen tõmmata? Ma ei näe, et roheliseks minema hakkas. Ei lähegi, venib raisk. Kus ta seisma jääb? No ta tahab minna või? Tahab. Palju minema peab? No sitaks. Ei, see ei lähe, las ta olla. Muidu käib väike preks ja... Ei, ta tõmbab välja lõpuks, aga kuna see plokk on otsas, tegelikult ma mõtlesin, kui ta välja nüüd tõmbab või midagi juhtub, siis MB Quality 2 komponentset auk täis, püssiga sisse, eluaegne, ta ei tule siit välja. Tikke vahetada ei saa, siis on see, kaua kestab. Et jätame siis tal ühe elu veel, teeme talle ühe elu. Ma ei hakka teda siis piinama. See on Mythbusters. Kui üks polt ei ole õige jõuga kinni tõmmatud, kas juhtub midagi? Meil on Mythbusters on see hoopis. Tema nimi on Pocket ja siin Pocketi lõpus on tegelikult number, kui kõrge ta on, kui kõrge see nipu siin on. Ja see siis määrab ära, palju klappi avatakse. Ja siia nukkvõlli ja tegelikult selle Pocketi vahele peab jääma ka teatud ilus see pilu, kui ta on surnud seisus, seda saab lehtkaliibriga mõõta. Ja kujuta ette, kui te ütlete plokikane remonti, siis kõik ükshaaval te peate välja mõõtma, et need oleks ideaalses spekis. Sest kui sa lõikad seda klappi, siis klapp tuleb ülesse poole. Klapi pesa lõikad, kui klapi pesa lõikad, alt tuleb klapp üles poole tõesti. Ja siis sa pead klapi otsa lihvima allapoole või seda Pocketi nibu tegema vähemaks. Et ei juhtuks üks asja, et kui ta liiga kõrge on, paned nukkvõli peale, surnud seisus on klapp juba irvitab lahti. Ja teine on see, et kui liiga suur loks on, siis ta hakkab seda tikinat häält tegema. Ja tegelikult need solid lifterid on väga head. Hüdrotõukurid vahetatakse nende solidite vastu välja, sellepärast nendega on vähem klapp floati, ehk sa saab pööret palju rohkem tõsta. See on nagu parem, see on töökindlam igat pidi kui hüdrotõukur. Ehk see on racing engine ikkagi juba tehasest. Paneme moosi veel ja siis paneme nukad peale. Ja ma arvan, et pingutan nukad ära ja aitab küll tänaseks. Homme ka päev, muidu saab liiga kiirelt valmis. Homme ongi laupäev tegelikult. Tegelikult võiks homse päeva kokku panna ja peale ja laulma ja laiali ja repeat. Siis võtad jälle juppideks laiali, paned kasti ja aasta pärast vaata uuesti. Ei, kui see nüüd läheb, siis läheb kuredi emeksisse. Mina siit, ma tean, et siin on kõik prügi, okei, oleneb kuidas läheb. Kui vänt terveks ja väkli vänt vaja. Nii, neid saab ka valesti panna, valest pidi saab panna. Näiteks siin ongi õlikanal allapoole, seda ei saa vale koha peale panna. Kõik asjad tuleb alati ära märkida ja panna sama koha peale tagasi. Kunagi ei tohi visata peoga neid kuredi karpi neid asju. Järjekorra vahe on ka? Ei, on ikka jah. Need peavad kindlasti järgedus ka olema. Siin on mingid numbrid peal, me kunagi oleme võrdnud. Siin mingi loogika on taga, aga nad ei ole vaata 1, 2, 3, 4, vaid siin on 4, 2, 7, 11, 4, 11. No jumala müstika. Ja siis on tähed. L, M, B. Mingi, me kunagi ühe, selle eelmisel mootoril ei sassi aetud need, siis me otsisime neid koode, kõigil on erinevad. Ja lõpuks me leidsime mingi loogika nende tähtedega, ma ei mäleta. Sellepärast tuleb panna ilusti ritta alati kõik. Võtad plokikaane maha, pane oma koha peale tagasi kõik. Aga keegi tuleb, lööb jalaga vastu kasti kogemata. No siis lööd vastu jalaga sinna teise kohta talle. Nunnukene mini võiti, vaata selle paned taskusse. Ja võtad välja. Lähed linna peale lihtsalt keerama, vaatad bussis, kas on need kõik Newtoni kinni keeratud ilusti. Vaata, see ei tee piiksu, see on vanakool, see vedu peal. See teeb klõk-klõk, vaata, võti hakkab siit kohast nagu murduma, kui on õige jõud saavutatud. Iga kui teine Karel seal polte pingutab, tuletame meelde teile kaarvertikali, et kui sa ei tea, mis asi on kaarvertikal, siis ma ei tea, mis kivi all või koopas sa elanud oled, aga see on siuke hea abivahend, mis aitab autode ajalugu teil kontrollida. Te saate vaadata seal, kas läbisõiduga on manipuleerinud, kui hästi läheb, leiab ka sealt portaalidest või auksjonisaitidelt müügipilte, siis leiab sealt auto andmeid, osade autode kohta leiab seal ka auto lisavarustust, mis on
tehase koodidega, siis te näete, mis varustusega see auto kunagi tehasest välja tuli. Seal näitab keskmist hinda ja isegi osadel mudelitel näitab seal, mis on nende tüüpviga, tüüpvead ja mida võiks enne ostu kontrollida. Ja otse loomulikult kehtib seal Vampire ja sooduskood. Kasutage seda, saate 20% alla, et mitte osta põrsast kotis. Läheme edasi selle eksperimentprojektiga siin. Uus päev, olen siin nokkinud pingutite kallal, et need pinguteid on ka ülejäänud siin erinevaid. Otsisin siis kõige ägedamad tallad välja. Tallad on kulunud, see tald on ka enam-vähem. See on ka kulunud, aga enam-vähem. Ühe ma viskasin minema juba tegelikult, mis oli täiesti tuksis, et see on ikka normaalne vagu, et siin hakkab plastmass otsa saama juba. Et neid on jäänud ka siin omajagu üle ja vaatasingi parimad välja. Siin on tegelikult lihtne süsteem, vedru, pesin puhtaks ja tegelikult ongi sõel. Ja ma ei tea, kui hästi seda näha on, aga sõel on tegelikult metallipuru ja saalepuru täis kõik. Et võtsingi lahti, puhastasin kõik ära, vaatasin, mis pingutid tundusid head ja panin külge. Ja siit käib siis tagant jahutusvedelik ja õli läbi mingil määral. Aga enne, et seda külge panna üldse, tegelikult me peakski ära vahetama oil gallery käsketid. Või noh, mul ei ole neid uusi tihendeid. Seda kutsutakse oil galleryks siin. Siis on 2 seda nii-öelda kanalit siin, et siit käib õli läbi. Et need tuleb ära võtta ja näed, siin on näha juba, et tihend on katki. Ta on välja lükanud selle ja sellepärast on ka eelmise mootoriga häda olnud. Et see on üks põhipõhjuseid VQ35DE surm. Kui siit lööb tihendi ära, õlisurve läheb lihtsalt ketikaande, ta ei jõua ülesse ja terve süsteem on tänu sellele halvatud, sellepärast et kui õlisurvel on lihtne kuskilt ära minna, siis langeb tegelikult terve trassi surve nii-öelda all, üleval ja tavaliselt ongi ülevalt ja kõige kiiremini kuivaks ja siis jäävad saaled kuivaks ja kui saaled kuivaks jäävad, siis on puru ja tagajärg on nii, nagu me oleme näinud. Et ma ei tea, päris loll disain ütleme niimoodi, et kas seda ei oleks saanud lahendada kuidagi paremini, ma ei tea. Aga noh, eks need insenerid ka õpivad läbi oma vigade ja läbi elu. Noh, see tihend on isegi korras tundub, et ei ole kuskilt ära löönud. Aga osad poldid olid küll hämmastavalt lahti. Ma arvan, põhiprobleem ongi meil siin. Jees. Selle nurga on ära löönud lahti ja see polt oligi laga lahti ka. Kuum soe, siis on näha, et tegelikult on siit juba hakanud läbi ajama. Ja siin on ka must äär, et see, mis on kinni hoidnud, on siuke puhas ilus. Ja siin on ka ikkagi mustasid ääri, et kust õli ja väike abrasiiv ja tolm on läbi läinud. Aga selle vastu ei ole midagi. Ma võtan need tihendid ära üldse ja kuna see on eksperimentaalmootor, siis paneme selle silikoniga tagasi kõik. Mul ei ole neid tihendeid kuskiltki võtta. Nii, kaaned on ilusti puhtaks lihvitud ja siin kaante all on ka ju peidus õlikanalid on ju. Ja tegelikult, mis siin on, väga huvitav asi. Ma näitan teile, näete, et siin on tehnoloogiline avasjuke. Aga siin on alumiiniumi, vaata, kus on kraed ja asjad on ees, ma ei tea, kui hästi see näeb. Et õlil on tegelikult raske liikuda, kuna see on tehasest masiiningu käigus tehakse küll siit poolt auk, aga näete, palju liha jääb alles. Ja õlile on takistus ees, et ma natuke juba hakkasin siit hurraaga lihvima, aga siis ma mõtlesin, ma näitan teile ka. Ja tegelikult eelmine kord Karl lihvis siit tagantpoolt neid pesasid ilusamaks ümaraks. Et õlile ei meeldi teha teravaid nurkasid, et peab olema siuke sujuv nagu põhimõtteliselt õhul, muidu õlil tekib ka samamoodi keerised efekt ja siis tuleb see, ma ei tea, kuidas seda öeldakse nüüd eesti keeles, see kävitše, nagu see, tekib see efekt, kui õli nagu põrkub ja hakkab keerlema hästi palju, siis ta hakkab vahutama ja mullitama ja see ei ole nagu hea, et siis ta kaotab oma omadused ära, et sinna justkui jääb nagu õhk jääb sinna molekulide vahele või no kuidas see vaht tekib noh. Aga siis ongi selle jaoks hea võtta siuke abivahend nagu tremel on meil, et sellega saad ära lihvida need asjad siin siledaks
aga sellega tuleb väga ettevaatlik olla, et kuhugi liiga sügavale ei lähe ja mingit toetuspinda ära ei freesi, muidu teete asja hullemaks, kui see enne oli. Nii, sai liimitud, pandud ühe hea silikoniga, mida läbi aastate tundub, et on hea minu jaoks, et kui need asjad väga tihti lahti ei pea tulema, siis see töötab seal nagu valget värvi. Ja nüüd tihendid. Tänapäeval on olemas jumala palju tihendikomplekte, igasuguseid erinevaid siukseid. Ja see peaks olema nüüd ka mingisugune VQ kit, kus peaks olema kõik tihendid olemas. Tihendeid käib siin, aga enamus käib silikoniga. Näiteks on siin väiksed tihendid, mis on täiesti tasa juba pinnaga. Need hästi enam ei tihenda. Siin on ka, neid on 4 tükki väikseid. Siis tuleb neid välja otsida, millised need siin on. Ilmselt on need samad siin. Ja vaata, ühed on paksemad, näed, see on paksem, see on ka paksem. Hakkab pihta. 4 tükki ongi paksemad. Okei. Sellepärast, et siinpool käib ka tihendeid. Siinpool käib siis 2 tükki, et siit on üks üldse puudu. Nii et tihendi lugu ja siin taga käivad ka tihendid. Üks oorõngas käib siin ja teine siin. Nii et otsime õiged tihendid välja, paneme paika ja hakkame silikoniga jälle mängima. Silikoonitatud tehtud. Nuka, need on ka paigas. Mina ei tea seda ajastuse panekut, te olete ka nii palju näinud, et ma ei viitsi seda seletada ja rääkida, et ma võin rääkida, et näed, siin on märk, siin on märk, siin on märk, siin on märk, igal pool on märgid. Märk ei tohi valesti panna, muidu teate küll, mis juhtub. Sa oled neid VQ-sid nii palju teinud, et sa peaks võtma mingi teise mootori nullist hakkama kokku panna, muidugi M50 või LS-i või midagi. M50, seda te unistate ja loodate. Kurat, kui mul on valida M50 või 2JZ, siis ma vist võtaks 2JZ. Sellepärast 2JZ-il on hammasrihmaga mootor. Seda hammasrihma on palju parem paika panna 2JZ-il kui M50-l ketti. Ja M50-l on see veel, et vaata need pocketid või hüdrotõukurid kukuvad kuidagi välja, seal on mingi trikke vaja teha. 2JZ-l on lihtsalt paned. Plaks. Ja 2JZ-l on 2 klapikambriga, et sa saad nukkasid eraldi ka vahetada, kui tahad. Ehk service pool ja nagu kiiruse mõistes ma arvan, et 2JZ saavad kiiremini kokku kui M50. Kas siin oleks mingi challenge'i hõngu või? Võtaks Pesur Motosport laua peale, üks mees paneb 2JZ ja teine paneb M50 kokku. Kes võidab? Võtad Pesur ja Samuli kõrvuti. Jah, Pesur ja Samuli kõrvuti. Koht selleks päris kõva. Engine Rebuild Challenge. Ja siis Karel tuleb VQ-ga. Teised mehed on juba ammu ühe päeva kokku pandi, juba grillivad ja joovad limonaadi. Karel paneb veel ajastust paika. No võt, 2JZ muidugi see ploki osa on poole kallim, jällegi plussid miinust. Jah, aga kaalumõistes on nad sarnased, ma arvan. Banderas, stop music! Yes! Meil on oma AI Alexasid või keegi. Kurat, see Villeril on garaažis see Alexa päris hea ju tegelikult. Peaks endale ka ostma, et vaata, kui filmidki, siis pead ütlema white panema, muidu tuleb copyright. Teeme vanakooli, teed plaksutamise peale. Plaksutamise peale või? Nii, mul on 3 ketti, näed siin. Üks on ilusam kui teine. Kuidas saada teada, milline kett on veninud? Tuleb riputada nad nagi otsa, kui väga hull on asi ju. Mis see võimalik on? Äkki sa hoiad viltu? Äkki ma hoian viltu, jah. Aga jah, vaata, mis lingi peal ta täpselt on. Ma pean vaata, mis lingi peal ta on, jah. Liiga raju vahe on, nii ei saa olla. Mul on kruvikas kõver. Vaata, tõmba altpoolt ka pingesse. Jumal, üks on jumala lohka ja nalja tehtud. See tundub nagu kõige taidim. Jah. Vaadake, kus kett saab venida või? Kuule, see ei ole võimalik. Vahetame kruvikad ära. Võtame, teeme vahet ka sisse, äkki keegi on üksteise lingi peal või? No Banderas sulle hoia neid. Ma juba alt näen praegu, et hoia neid niimoodi. Nagu ei, vaata, näpp hoian linkide peal, et oleks nagu ühe kõik selle salgu peal. Ikka näeb, juba alt on kohe näha. Päris palju on vahe, jah? No, ei saa heegeldamisega hakkama. Kus on? Varras ei läbi. Pikk see varras. Ongi. Ehk need 2 tükki on prügi. What? No aga siis panedki selle kõige prügise külge. Ei. Vaatame, üks oli... Nii, võta, see läheb kõige paremini. See läheb külge. Ühe viskame minema, mis on täitsa prügi. Kumb see nüüd täitsa prügi on? No ta olidki järjekorras, pikkuse järjekorras. Ongi, see on kõige prügi. Vaata, see on teist värviga, see on mingi B-D-B osa. See on B, C ja E osa.
väga suur vahe. Mootori selle keti puhul Viljar rääkis ka kunagi, et siin tasub ainult originaali panna, et see kestab kõige kauem. Selle keti pealt kaevama. Selle paneme tagavaraks, selle külge ja selle minema. Tahad kaela panna? Vanad raud. Nii, aga tagavaraks kui ikka ühe jätta igaks juhuks. Vot, kus huvitav fakt, millest rääkida jälle. B-osa versus originaalosa. Täiesti visuaalselt erinevad ja natuke erinevad tehnoloogiat. Kui me vaatame, et see on pinguti siin ja pinguti toetub siin plastmassi peale ja siin otse metalli peale. Ja üks on alumiiniumist, teine on terasest või tugevamast mustast metallist. Plastmassi katavad mõlemad, sooned on samamoodi, aga ma ütlengi, et siin on kohe kaaluvahe. Kui oleks racing engine ja värk nüüd, et sa ajad igat grammi taga, siis alumiinium on kergem ja tundub, et kaaluvõit oleksid 200 grammi versus selle üle. Oleks meil köögikaal, saaks ära kaaluda dieeti. Kui dieeti pead, siis on iga gramm oluline vaata. Karel peaks ka dieedile minema, et ei pea kommenteerima, ma juba tean. Aga kui võtta nüüd töökindlust ja tugevust, alumiinium on hapram ja võib lihtsamini puruks minna kui metall, see must metall. Seda musta metalli kett niisama ära ei lammuta puruks, aga olen näinud, alumiiniumtallad võivad katki minna, puruks minna pooleks, kui kett lööb. Ehk siis kaal, risk suurem, töökindlus ilmselt palju kindlam ja natuke raskem. 200 grammi, siis ma viskan selle originaali vaata, viskan sinna vaataks läheb. Värav! Ma panen töökindlust sellepärast, et kes teab, kui see midagi kotti hakkab jooksma, siis see peab kauem vastu kui alumiinium. Lihtsalt märgistan mootorit ära, et mina tegin, vaata, et ma teaks. Panen siia autogrammiga peale, võiks proovida, ma olen näinud. Mingi TikToki tädi on ju, kes teeb relakaga nende hillbillide tagaluukide peale mingid autogramme relakaga. Jah, kuidagi niimoodi teebki, vaata. Kuule, prooviks kirjutada, paneks siia vampiire. Oota, kaksis vee on jumal lihtne teha ju. Volkswagen hoopis. Siin küll kaksis vee ei ole. Siia peaks kirjutama Proto 1. No okei, naljaks. Miks ma siin märgistan? Vana ja nali nende vaanoste juhtimisega. Ma võtan nüüd ära. Reverse engineering on see. Ma panin siia teipi, et me saaks selle vaanose kohad tsentrisse. Nii, ma võtan teibi ära, ma näitan teile, mis ma need märgid siia peale tegin. Noh, kurat, kahes jupis pidi panema. Vähe oli alguses. Nii, sellepärast, et nüüd, kui ma ta siia paika panen, näete, siis ta loksub päris palju. Need sälgud aitavad mul nüüd paika panna, et ta ei oleks ühele poole, teisele poole, liiga alla, viltu, et ma saan nende sälkude järgi selle paika panna. Ja miks see oluline on, siis me oleme sellest rääkinud, siin käib see äge seib. Nüüd on ühele poole või teisele poole liiga palju ära, siis hakkab õlisurvetsid kaduma ja vaanuse juhtimine on vale. Ehk see seib liigub siin nii lihtsalt, kui ma nüüd otsa panen siia, vaata, siin käib samamoodi, vaata, aga ta peab olema täpselt tsentris, siis ta töötab õigesti. Sellepärast on vaja seda teha. Ja miks see muutub, on plokikaane kõrguse pärast. Kuna me tegime ikkagi boosted engine'i siia ka valmidusega, keps kolb on olemas, siis ma panin siia vähe paksema plokikaane tihendi ka, komeetika oma, et see tõusis üles, et boostil oleks lõbus olla kuskilgi. Nii et paneme need paika ja siis midagi muud huvitavat vist enam ei ole, mida näidata siin. Kui tuleb midagi huvitavat, siis ma räägin. Aga muidu lähevad klapikambi kaaned peale, sisselase peale, põhi alla, vända simmer, hooratas ja siis tuleb veel tuuning tükke ja on tellitud ühest kohast. Välja lase ikkagi tuuning, sellepärast seal auto küljes on juba olemas performance värk. Hingama peab, kui paned kompressori peale. Vaadaks selle mehe nägu. Did you forget something? Jah, selle mehe nägu on siuke, et nüüd tal tuli meelde, et chassi käib siin mootoris veel, mida ma ei pannud. Motorist? Oi, nii palju, et neid mootorid teinud, aga vaata, kui tükid on kõik erinevate kohtade peal laiali, siis ma nüüd otsisin midagi, siis ma nägin ühte asja. Ma toon ära selle tüki siis või? See on see, kui tuleb 5 kastis kõik laiali. Ahaa. See on see splash guard. No see on see, mis teeb, jah, õli ei vahutaks.
et ta pritsib siia, siis ta saab taheneda ja siis ta valgub alla. Ja see on see, mis vända liini seal all käib siin ees. Jees, et põhjaga selle poole lahti võtma. On seda vaja või? Ei tea. Äkki ei ole või? Ei ole midagi paremat. See on see prototüüp. Prototüüp, vaata mis juhtub, kui ilma sõita. No on ikka vigur. See käib niipidi, jah. All on tühi auk, vaata siin ei ole vahet. Siis ta lähebki kartuli põhja ja siit, vaata, siia ongi see, et vändpik peksab praegu siit otse oilpiki juurde vist. Aga ma panin selle ühe teise vaheplaadi, mis on ka upgrade, mida ühe teisel mootoril ei olnud jälle. Aga kui sa poleks seda praegu näinud, siis sa isegi ei teaks, et seda ei ole. No jaa, aga ma ei saa öösel magada nüüd ju. Ma jätan ta siia mootori peale ja tuleme üks päev tagasi, sellepärast, et läkski, ma räägin, liiga hästi. Silikon on praegu veel siuke hea puhastatav. Ei, tegelikult ei ole. Kui silikon on vedel, siis on palju kehvem puhastada.